samvinna þar kemur og það allt öðru sem við erum að tíma. Það fókis á mér sjálf og það lóta til að sem við erum að fara upp í basketið á framhæmum með eða droppvarnar fyrir að það var hlaup barna. Maður þarf ekki skapa hann. Maður er svona aðalega